Телеканалны багъалы къараучулары, сизни бла бюгюн мен, Сылпагъарланы Мариям. Бюгюн бизде студияда къонакъда Батдыланы Азрет-Алийни джашы Кемал. Ол кеси оюн джазгъан, оюнну къарачай-малкъар тилге кёчюргенди. Аны тышында да «Аллан анала» деген джыйынны тамадасы Кулистан, Байрамукъланы Кулистан, эмда Чочуланы Мухадали. Сау болугъуз бюгюн келгенигизге. Эм алгъа башлагъынчын айтып къояйым, бюгюн бизни темабыз оюнланы юсюнден боллукъду. Бизге Къарачай-Черкес университетден келген студент къызчыкъ къарачай-малкъар оюнланы юсюнден кесича бусагъатда материал эте турады. Ол аны этип бошаргъа, аны да кёргюзтюрбюз, Аллах айтса, багъалы къараучула. Бу кёзюу заманда уа, Мухадалим, сизни бла сёлеширим келе эди. Саулай дуния интернетге кёчюп бошагъаны барын да билелле энди бюгюн адамла. Къарачай тилде бир джукъла болсала, анда къарачай-малкъар тилде. Сёз ючюн, мультфильмле, оюнла, къайдам, джюз тюрлю зат барды да. Бюгюнлюкде талай оюнла, затла да этгенлерибизни, аланы бары да кёргендиле, сиз да барыгъыз да эшитгенсиз. Бюгюнлюкде ма бу интернетге сабийле, къой эсенг, джылы келген адамланы да бери къулакъларына тартып айыралмайса. Сора сабийледе не гюнах барды? Сабийлеге тыялмай эсек, ма бу интернетге мешать этгенича, кесин болушдурургъа керекди бюгюн. Ол акъылыбызгъа келеди, къуру бизни да келмейди. Ма бизнича, ма джаш Кемал, ол да кюрешеди. Ол бизге мешать этгеннге, ол бизге болушдурургъа нек болмайды? Къарачай тилге кёчюрюп, джомакъларын, мультиклерин, играланы,